Lit tutwal lutuwa i nino ma tye-ni an ladit Ben i Lakwed TV atye ka keliwu lok malit me can ma otimme i kom latin ma mwakane bene pud pe romo nadek ma en oto i can me mac ma owango ot. Dong man kono ki litte ni tye ni man otimme i mac ma kiwango kakar ci gin eni otimme nining wan dong obino i kwed ma megwa kit ma ceng jwi ci omiyo an ladit Ben atye i kabedo ma kilwongo ni Lapeta, Lapeta kono tye pud i citi me Gululi eni-ni kun nongo tye i kin Akonyi kacel ki Onyama. Ma nongo ka in ikato yo Sir Samuel Baker School ci ingak i cingi lacam kun nongo ingweco gine mita ma romo miya abic nyo miya abicel ci tyen kwed ma megwa tye ka mito ka niang ngo mutimme latinni eni oto nining? Latinni eni latin pa nga? Latinni eni latin anyara. Minne kono tye kwene? Minne tye i gang kwan, kwano wa abim ka ca tic cing, wacwalo i tic cing ee. En kombeddi dong tye ki ngec ni latinne dong kwone pe? En wa kicwalo ire lok ngeyo dong wa kombeddi nen ogoyo kigoyo cim ogoyo cim ni en bibino nongo ki wek kong gukur motoka pa cukul diki ni ento wek en dong pe romo bedo en edwogo bibino ci ca moni kenyo wawinyo ni dong oo i bac pak ee. Lok eni onongowu nining ki dong wun wuniang wun wutye ki ngec ango iye ki dong ngo ma kitimo i kom bedo eni-ni nio wa kombeddi ma nongo wan watye ka lokke? Atamo apwoyo nyinga kilwongo ni Ojara Francis kit ma iwaco kwede atye cekretari pa LC1 me adwol man lapera cel dok bene atye won kom pa bulu me Pakwel Parish wan kit ma wanongo ki ngec wan waneno ki mac pien ka ineno bor pa ganga ki kany pe bor waneno mac odange ci ma mac odange Romo mita adi? Romo o mita miya acel ki pyerabic ma mac odange ci waringo wabino co ma aringo abino kany an kikoma anongo mac tye ka lyel dano opong ento ma dong mac ocako lyel ma dong dano po nongo dong mac oboyo ot-o. Ca mac dong tye ka lyel ci amwomo akato woko acito kunu ca ma dong kiwacca ni latin tye i ot onyweno wiya tamma tye ni amwomo adonyo i ote Ento atye ka neno mac dong tye tek, mac eni kicwinyo ki i nyim doggola kikome, kicwinyo dong tye ka luko i ot ento pe kicwinyo ki i wi ot kicwinyo ki i ot oweko dong ocungo wa wiya dong acito aero ngo muko blok ki i nge ot ci ada dong oweko anongo iye wa awano mac dong owango cinga kero pa mac dong tye matek oweko dong obedo tek ka kenyo dong. Goyo cim bot wang kom LC1 me cako neno yo me kubbe ki polic ci ki dyewor ni won kom bene ngo otugi goyo cim ki polic ma okene ki cawa apararyo polic gubino pien wan watyeko bedo kany par dong wa i cawa ma polic o kwede kany pikipiki obedo tye pien tye ngat acel ma kite kiwaco kwede pien anyaka min latin otenyo latin bot minne dane co dane ni Ngur ngur kit ma wawinyo kwede tye ka winye ki ngat mo nen calo nyo nen calo ngat ca tye ki cwinye i kom dano latin enoni ma cwana wek akette cwana nen calo onongo tye i kingi ci nongo gwok en macalo mego cwinye onongo pe iye. Kine ki ca acel-li jo-ni o gidonyo i ot ngat acel donyo i ot en muzee-ni an atiyo pii akato ka lwoko kom latin. Atye ki com i kome an wa oci in owe aa an oci ko an aracit ci an awe ya aracit in dok idwogo kany ka timo ngo no ee. Ci nino eno ma ot wang kene an abino anongo o i dog dyekal ci atugi rwatte kwede ci apenyo awe jal in. Anna-ni ca aciki, ci ngo mukeli? Gang kongo pe kany Anna-ni oca awacci lok ni an pe amiti, iyinyo ngo i koma? Ee, an a dano madit, an pe amito tic ababa. Ee, en a ki kenyo. Ci awaco ni en etye ka wot awota eni wa yo ebikato akata pe ebino gang kany. Ci kare ma awaco jal ni tita lok ada, amako ci adok kwede i ot awaco odoo ineno eni abijwero can tita lok ada. Ci en owaco jal omera tima kica an pe abino kany ento atye ka wot pe abino gang kany. Ca an bene aneno kumeno anongo ni dano mubako doge pe iket cingi i kome ci aweko gire en ocito. Tyen lok ango mumiyo en ocwinyo ot? Tyen lok ni eno ni en en waco ni an en ekwero buto bot an aya ki cen gubedo ka wacone ni en an acamo cenene Mogo waco alip pyerabic, mogo waco ni alip pyerangwen. Ento cente pa latin-ni wa i nyim Rubanga pe agudo, pe agudo cente enoni. Ee, en waco ni an amito buto boti kany, ca wa in pe iromo buto bota, an pe amiti, an aniang cako awacci lok weng ni pe amiti. En cako wacci. En ibibuto wek emi ite ango? Alip pyeraryo, wek an awil ki dek ki diko. An awec ceni ni an pe amito adegi. An cenna tye ma aromo wilo ki dek ma atiyo. An pe amito cenini-ni. En dong a ki kenyo cito i te bar kuca, ma cito i te bar kunu, an apyelo latin-nu bene dong weng piny, latin lego dek amiyo ite camo, wek aruk bongo i kome, aruko bongo i kome. Waci awir moo i kome pingo ni pol kare ka alwoko awiro moo i kome gire ka aruko bongo maleng buto kwede i kome wek pe koyo kite lak koyo pe obed ka nekone adugo dong ma apyelo latin, latin bene dong onino aa ki kenyo acito i dog gudi manok kenyo me acel acito anongo tye i dog gudi kunu an bene alokke adugo gang anongo pud latin tye maber i ot. Ma adwogo gang kine enoni dong cawa angwen acito kunu me dyewor aa ki kenyo ma abino aroto latin, latin tye maber adok akwanyo cente aweko kacel wil soda acel mo abino abed kwede i doggola akwanyo cente acito awilo soda acel aroo bene awilo wil ki i wang ot pe adonyo i ot. Alok ki lapera kany dog yo kenyo cok ka wil tye iye kenyo en dong adwogo gang ma dong watye dwogo waneno dong mac oromo pinyo i wi ot malo wacako ngwec dano weng bene dong cako ngwec lutino awobe bino ki ngwec madwong ento omera acel obuto i ot ca-ni. Ot acel keken aye ogengo ot eyo ento ot ka eni dano obuto iye omera acel obuto i ot eni okeyo obuto i ot eni ma nyime odokke ki ot ma owange ento wan weng ca eno dong wai otimo wai gin mo otugi bangowa weng pe wangeyo dano ma cen aye oneno mac eno eyo wan weng gire watye i dye kal acel ki ka ma mac owang iye. En ca mukene ki leb acholi mogo ma kibolo i carolok kiwaco ni to ma neko gwok ume pe ngweyo. Jo-ni oa malo ka gicako temo muko ot ki temo muko ot gubo dong pe mac oromo otte weng abino bene amuko bulok acel mac dong pe larre. Ma police obino kudiko-ni, kwedwa ocakke ki kenyo. Wacako neno ni kite dong cwiny tye ka meno-ni pien neighbors ma gange tye cok eni. En owacci ni ma mac cako lyel cutcut en eneno ngat myero aye nyinge Acid watemo niang nyinge kikome okwer wacci en neno Acid ka woto a ki kany cito kwene kato ki kuca cut eneno mac ki i ngeye. Neno. An nyinga kilwongo ni Akoko Bitwes, an ganga en ineno ni an ca eni ca angwen ki dakika nen pyerangwen nino eno an okal bene tye ka remo i laka pe abuto piny con ci atye i dye kal ci ot tedona tye ka eno oloko ngeye ki anyime dok odok kuca an abedo i nyim ot ca enoni olaka okweya wek acam dek atye ka camo dek. Ci an aneno laco ci ganga kenyo leng mac tye in ineno ngat ma okato ineno ingeyo ni eni ngedi an aneno ngat ma koko tye i kome ni oa ki kany atir oruko koti macol ki cati matar i iye kit ma aneno kwede okato bene pe omota an bene pe amoto en obedo ki mo ci dong ca gin ma dano dong oringo obino. An bene dok awaco ci ot dong ka kicwinyo ci acit. Pien an abedo kenyo teke en kato pe orii aloko nyima kuca kany tye ingeya dong atye ki winyo koko ki woo dong atye ki yille bene ki deka ni cinga ayille aneno dong mac en dong aringo abino pien dong mac dong oboyo ot. Latin dong omiti wang gire i ot kenyo paka naka. Latin dong omiti to ka ma latin dong ot owang otuko liruk kikwanyo kicako onyo pii ka kicako golo latin kicako boyo latin kiketo woko ee. Cut ma police o ca 12 watito bene ki police wacako kong ki cito en bot nga ladit ma guwoto gini kwede ma bedo i area kany kilwongo ni Ociro Francis nyinge wacito kunu wakwanyo en kong Pien obedo ki byek i gwok acid obuto gang bote kenyo, ci nongo kare pe obuto kenyo waci oo kine ki cawa abicel me dyewor olego taa ki bote ci ocito acita ci watinge ki kenyo ki police weng wagwaro wacito pien acid a ka konyi wacito akonyi kenyo wanongo bene pe peke bene gang ineno co dong wadwogo kany police OC gikubbe lwongo OC CID gibino kany pien nongo giwaco kong nongo pe ki gud ngo. Gin mo keken i kom lyel kong dong kiwek luloc pa gamente ma malo gin dong gubin ci OCCID gubino lawor-ni gine ki cawa aryo adek kenyo gubino ci guwacci myero gicit ki kom lyel gicitim postmortem ci kicito kwede lawor ma kicito kwede lawor ci nge lawor obedo Sunday oweko postmortem pe otimme paka oo wa tin eni-ni. En dong kitimo kwede ki poc mutam ento lawor ni jami ma wayinyo ni wawinyo ripot ni tye kimako. Raciti, Awinyo ni kimako omin wonne omako wa walo kome ma bene mako omin wonne eno ma omako omin wonne ma omako ni oturo cing omin wonne ober. Ci en dong kimako kitere i taun i polic kunu. I cot polic bene ma a ki i NTC onyamo kany dok odug ki dyeceng dok o confirming botwa bene ni ngo jami ma bik tye i kome eno ni kimako pien onongo dong tye ngwec nen calo ci kubbe bene tye en ki kaka ma mege pa nyeri eni pien kicoyo lawor won kong gucoyo waraga ki jo gang wa ka eni ni pe gubed malur. Gubin wek kirib cing wek kinen kit me kano kom latinni ki jami mogo ma mitte matino tino. Ber tutwal wan watye wan ki won gang madit ma en tye ka kany pol kare ka inen to mutimme malit ka man ci nongo jami ma olo to tekwaro me Acholi waco. Ci an ditte tutwal tye ni amito an awiny ki bot ladit-ti. Nyinga Paulino Anywar ma an atye lapere-ni. Te cik me Acholi ma otimme wa kit ma enini pien kare mukene en nongo otimo pi lumyero kare mukene pe pi lumyero ci wan waromo timo kare eni i kica ire en dong ka watimo wayiko dano en dong bimiyo Ciling kwo, culo kwo pa dano ma en oneko-ni. Ci ka dong otimo ci wamaro pwod, ci tere ke dok waribbe kacel odoco. Eh, man gin ma tye i cik acel eno ma pe dok itimo ni culo kwo, lweny ki nek, wango gangi wan pe otimo. Eh, man cik ma yam odiro onyuto. Eh, ma ka kite dong gin dong gutimo neko mega-ni, an pe dong atimo gin. Wabedo kwedgi maber, amito gin bene gubin guyik dano-ni. Ka dong guyiko guted dano ma gitye ka koko to ki man, ci gitye tero tum gidok gigi. Ki lok ma nongo dong wamiyo wigi ni yubo kwo, wucul kwo pa latinwa-ni. Ee, ka dong guwaco giyubo, wacwalo gidok gang giyenyo kikelo ciling eno ci dong giculo kwo ci wacako ribbe wabedo kacel pien mono dano gicing kato man ka iciko acwele iwa. Man cik acel ki gin acel ma dong waloko buru dok cike i iwa ci ludito tek gin onongo romo bino tum ki buru lok acwele tumo kit man ba eyo. Gin kono kany kaka ma kilwongo ni ngo? Kany ma watye iye ni man pa kwena joni eni ma gin lutim bal i komwa jo paten gilwongo ni paten. Ci man koyo ka ce inen gin gwoko nyo gwok pi tyen lok mo gin pe guketo lok ma wun wuloko botgi me bino ka gucung kedwu i yubbe eni kacel ki dong nongo kineno kit yo mogo me kwo eni. Ka inen gin pe gutimo gin ango ma timme i yo nge ka pe gin guluko cik me Acholi kit atye kwede? Ka gin pe guluko cik me Acholi, tye cik Acholi bene ma cimo wi dano ma gin wan olamo laa ni in ma kineki aneka kwoni diboni weng cito ci itim bal botgi bene kit tam kineki-ni. Wamiyo walamowa kene pe gin oneko giko dong in wi owol ci nekgi man i cik acel itiyo latin bene calo oneko ka man ba eyo. An apwoyo tutwal ladit apwoyo lok kwede an dong gin alego keken en ni wun wubed ki tek cwiny. Cwinywa dong aketo eyo apwoyo. Apwoyi bene. Ki lok ma wanongo manonok eni, pud pi kubiti wan wabigiko kakany kun nongo wawacci ka kare ononge, wan bene wabineno kit me rwatte me niang ki bot kaka paten ka ma bal man otimme ki iye. Ka dong bene yung icel wabimito niang bene ki yung bot abili lokke eni-ni dong oo ka kwene ci ka inen otimme ci wan wabikelo lokke eni atir botwu wan wapwoyo tutwal nenowa ki tim malit tutwal mutimme ki nino matin-ni an apwoyowu pe yot tutwal.